Teatr Polskiego Radia. Hetman Wielki Koronny. Adaptacja Dumy o Hetmanie Stefana Żeromskiego oraz wybór materiałów historycznych dotyczących 1620 roku. Obsada: hetman Stanisław Żółkiewski, Ignacy Machowski. Horus: Jerzy Schmidt. Król Stefan Batory: Zdzisław Tobiasz. Samuel Zborowski: Władysław Kowalski. Koleoni: Józef Ryźlewicz. Bystrasz: Eugeniusz Robaczewski. Gnoiński: Gustaw Ludkiewicz. Chlaczyński: Bogusz Bilewski. Kazanowski: Bogdan Ber. Miaskowski: Henryk Borowski. Mirski: Henryk Machalica. Złotopolski: Krzysztof Kumor. Kurzawski: Zygmunt Sierakowski. Wdowa: Eugenia Herman. Rzecz dzieje się na przełomie lata i jesieni 1620 roku, czasu pamiętnej wyprawy cesarskiej. Prawica najjaśniejszego, najwielmożniejszego Osmana, Mekki i Medyny cesarza, 7 monarchii i 4 kąty świata trzymająca, podniosła chorągiew. Już tedy więcej nadziei nie miej ani w przyjaźni naszej, ani w słabych twoich murach, które poddanymi twymi podłukę. Niemniej Kraków, stolec twój, bez wszelkiego miłosierdzia wezwam. Ziemię twoją podepcę, ukrzyżowanego Boga twego wykorzenię, więc i poświęconych twoich końmi targać będę. Masz, miłościwy panie, wielką przed sobą sprawę. Wojna z Turkami nie igraszka. Idzie o wyniszczenie chwały Bożej, o całość, o zdrowie Rzeczypospolitej, o zniewolenie. Zgoła idzie o wszystko. Albo Turki trzeba zrazić z ich przedsięwzięcia, albo tobie królestwo stracić. Noże powiadam uprzedzić ich, nie czekać ich doma. Jeśli z nieprzyjacielem w ziemi jego czynić i najeżdżać go będziem, non est desperandum de victoria. Pan kanclerz i hetman koronny, wziąwszy wiadomość, że nieprzyjaciel ku państwom jego królewskiej mości następuje, że gospodara wołoskiego Rzeczpospolitej naszej wiele życzliwego znosi, że z Wołochy ziemię koronne pustoszyć ma wolę, nie chciał go w ziemi swojej czekać, ale przeciwko nieprzyjacielowi temu zasłonę chcąc wojskiem czynić, do Wołoch poszedł z chętnym i odważnym rycerstwem, na cecorze z gospodarem złączywszy i przysięgę od niego odebrawszy, obozem się położył. W śniadym dymie i w chmurach ponad morzem wyrosłych jesienne słońce połyska. Daleki zgiełk niosą wiatry, głuchy tętent oddaje ziemia sucha. Było tam nas, wojsk kwarcianych Rzeczypospolitej, garść ledwie. Prawie w dwójnasób tyle pana hetmana własne i drugich prywatne zaciągi. Już za Dniestrem połączyli się z nami wolontarze Ukraińni pod panem Chmieleckim i 1000 z głową koni lisowskich straceńców. Nachodziło się też w obozie, jak to u nas zwyczajnie, na parę tysięcy czyladzi, hajdudstwa, pachołków od Juków i od Kolas, a takoż wszelakiej hałastry pospolicie ciągnącej za wojną. Co noc po namiotach święto,
poczęstunki przyjacielskie, zaręczenia braterstwa, ochota. Nie przyjaciel nie pożyje nas. Ochot dobry, strzelby, wrogów, żywności dość. Starsi przytomnie rzecz wiodą. Kiedy drogę na się czują. Zapłać grzechu Jezus nieba, choć go jest pilna potrzeba, Nadciągnął Skinder Basza i sułtan Gałga z Tatary. Tu pod obozem stanęli. W tenże wieczór z łaski Bożej zraziliśmy ich z pola. Rezolwowało się wojsko całe iść w oczy nieprzyjaciela. W pośrodku wojska, między synem Janem, starostą Chrubieszowskim, synowcem Łukaszem Kałuskim, a Aleksandrem Bałabanem Winnickim, siostrzeńcem z żółkiewskiej krwi, orzeł mogilnik Rzeczypospolitej Wojen i Rada Stefana Króla, żołnierz, hetman i kanclerz, sławy polskiej piastun, na oczu wszystkich w wysokiej cecorskiej krzepi. Kołpak na nim ciasny z czaplim pierzem. Wiatr pierze muska. Tak to i jest. W tej Rzeczypospolitej zrzędnej, krnąbrnej, trudno inaczej. Biegaj, dziecko, na lewe skrzydło. Klaniaj się księciu Koreckiemu i proś go ode mnie. Niech w imię Boże zaczyna. Nie jeden się żegna z duszą. Jednemu się mienią oczy, a z drugiego krew się toczy, Trzeci woła, by dobito, albo szablą, łeb ucięto. Jezu Chryste, Nazareński, wejrzyj na lud chrześcijański, Stoimy tu od siebie bliżej niż z Warszawy do Ujazdowa. W sobotę, za zdaniem zgodnym wszystkiego rycerstwa, wyszliśmy w pole z wojskiem uszykowanym. Trwała bitwa 6 godzin, od południa aż do samej nocy. Ekwo marte stanęło. Zeszli oni do swych stanowisk, poszli i my do swego taboru. Były rzeczy dobrej nadziei, że potężnie i dalej mogliśmy uczynić przeciwko temu nieprzyjacielowi. Lecz nazajutrz, to jest w niedzielę... Żaden usarz kopii nie skruszył! Wszystkie uciekając pomiatali! Cały impet tatarski mieliśmy nasie! Prawe skrzydło i czoło bez potyczki w wał uciekło! Cośmy więc w polu ze dwóch stron od nieprzyjaciela ciśnieni całe 6 godzin czynili? Chorągę w kanclerską poganin nie pierwej dostał, aż samego towarzystwa mało nie połowicę zbił. A dość, że mając podobieństwo wygrać, przegraliśmy! No jakże tak przegraliśmy? Więcej tych psów pogańskich na placu zostało niż naszych. Prawdę powiem, biliśmy się dobrze. Zawiniła wołoska zdrada. Szyk pękł, kiedy do Turka przeszli. A gospodara popytać trzeba, kogo nam w obóz sprowadził. Ile od polskiej głowy Skinder Basza Wołochom obiecał?
Nie masz gospodara! Czeleć tam z kozakami w jego namiotach grasuje. Hetmanowi się opłaciwszy, zresztą Włoszy uszedł. To Kalinowski się podjął gospodara z matki wyprowadzić. 40 000 złotych wyliczyć sobie kazał. Starosta Hrobieszowski konno przez obóz przeleciał. Do Turka z przeprosinami list wiezie hetmański synaczek. Skinderbaszy na mięsne jatki nas sprzeda. Zdrada! Stróż uciekł, Korecki uciekł, chorągwie zatknięte na wałach pozostawiawszy, wszyscy uciekli! Kołastro bożowa, wozy pańskie żakuje! Namioty przetrząsają, rycerze zabijają z koni! Starzyzna wojsku zdradziła. Za wierną służbę śmierć w saku. Pana hetmana szukasz! Szukaj! A kiedy znajdziesz, pięknie się od nas klaniaj! Zaraz po zmierzchu pierwszy czółnem przez pród się przeprawił! Syna jego tu widzieliśmy! Syna przecie by nie poświęcił! Wszystko, żeby nam w głowach do szczętu zamącić! Nic tu nie zwojujemy! Na koń! Trzeba nam gardła nasze dla miłej ojczyzny ratować! Bierzcie! Bierzcie ostatek, bracia! Co tylko zostało w namiotach! Za trzy pacierze nieprzyjaciel to miejsca osięcie! A ma to wszystko poganin oddzierżyć? Tatar polskie skarby mu niesie! Hańba! Hańba wodzowi, który opuścił rycerstwo! A my tu nie jako rycerze, ale baby! Że też nie znalazł się żaden, co by w wodzu takim szable utopił! Tu stoję! Hetman. Wielki hetmanie, oto tłuszcza zbestwiona, władzy żadnej, namioty splądrowane, na Majdanie roztargane trupy rycerstwa. Ze mnie woda prutu nie ciecze. Komu innemu się skarż? Patrzcie, z drogi się wrócił. Wody zimnej się uląkł. Cieplej spać pod namiotem, niż się w prucie pławić po nocy. Noże, za Kalinowskim, za Chmieleckim, za Strusiem. On to nas tu na zgubę przywiódł. Tak samo z garścią wróć chodził. I tak samo nie wskurał nic. Niech na Ewangelię przysięga, że z obozu nie ujdzie. Złóż, wasza miłość, przysięgę, że z obozu po kryjomu nie ujdziesz. Inaczej ust nie otwieraj. Niech przed nami tu, kołem rycerskim, przysięga. Nie puścić! Posłuszeństwo wymówi! Nie słuchać bez przysięgi! Nie słuchać! Bez przysięgi nie słuchać! Podajcie mi Ewangelię. Na tę księgę przysięgam przed wami, żem ani nie myślał o ucieczce. Przysięgam, jako nie ujdę. Nie żyje, hetman! Nie żyje! Byś nas choć zabić miał, ciebie nie opuścimy. Ojcze nasz! Z tobą umierać chcemy! Na wały! Tchpy, tchórze nikczemne! Lotry! Pod rozkazy hetmana polnego! Kogo teraz na rabunku dopadnę, napaj! Byłaby nadzieja w Panu Bogu i do końca dobrze, by nie zdrada niektórych, którzy z wojska pouciekali. Starosta Kamieniecki, wojewodzic Braclawski nie mianuje na ten czas nikogo. Wszak sami się tam ukażą. Acz wątpię, żeby ich wiele mogło ujść, bo plawiąc się w nocy przez pród, siła potonęło i wielka część od nieprzyjaciela, który im lasem za rzeką zaszedł, pobici albo pojmani. I ci źli, niebaczni ludzie rzeczy nam pomieszali i wojsko, które dotąd bezpieczne było, zatrwożyli. I już wszyscy do takowego sromotnego uciekania się brali. Źle koło nas, dobrodzieju. Turcy i Tatarzy zewsząd oblegali. Śmierć zgubę widzimy. Szańce kosze tu porobili. Z ciał, które z namiotu hetmańskie lecą. Wał mały. Przeskoczy go. Prochów nie staje. Konie drudzy jedzą. Zalada, ała, ała. Wrogi od wałów. Już podobno
wasz mość mój dobrodzieju nigdy nie zobaczył. I tak nas tu noc potrwożyła, że ledwie do 10 dni przyszliśmy sobie. Zawdy w rozterkach, w żawie, w nieufności, mieszając się. Po 10 dniach walki upartej z wrogiem i każdogodzinnej rozprawy, namowy i układów z szaleństwem garści zamkniętej w obozie, o niesznej godzinie wywiódł hetman wojsko z Cecory. Sformowano ruchomą fortecę, długo na 600, a szeroko na 300 kroków. Każdy bok składał się z 7 rzędów wozów sprzężonych łańcuchami. Między wozami postępowały spieszone chorągwie. W środku chorzy, ranni i prochy. We froncie i po bokach działa. Takim taborem hetman chciał się przerżnąć do polskiej granicy. A nimeśmy wyszli z obozu, wtedyśmy sobie przysięgli piechotą się bronić. A kto by się ważył na koniu jechać, wtedy takiego kazano zabić. Szliśmy polami suchymi, szarańczy pełnymi, gorącem wielkim, który od słońca i od dymów, którymi nas nieprzyjaciel dusił. Tatarzy szli przed taborem, palili wsie, trawy, stogi, zasypywali studnie, źródła padli ją kazili. Koni bardzo wiele zdychało z pragnienia. A kiedyśmy gdzie stanęli, to ziemię jadły. Za dnia odpieraliśmy szturmę. Nocą tabor odprawiał pochód. Od głodu jedni omdlewając zostawali. Drudzy idąc zmorzeni snem padali. I niżby się obudzić miał i wstać miał, drugi wolał śpiąc wpaść w ręce pogańskie. Im zawzięcie się do nas pchali, tym z większą dla siebie stratą. Czwartego dnia armatą chcieli tabor rozerwać. Wyszli nasi z taboru, dwie chorągwie wzięli i działo. Choć konie bylibyśmy jedli, ale nie było kiedy piec ani przy czym. Niespanie i głód nas męczyły gorzej nieprzyjaciela. Ciągłego pochodu i bitwy było 8 dni i 8 nocy. O 10 na półzegarzu przytarli na nas zewsząd przy zapalonej wsi nad wierzchowiną. Ale i tu Bóg pobłogosławił, żeśmy im odmierzili tę chętkę. Poganie bacząc, że próżno koło taboru się snują, widząc, że nam już tylko 1,5 mili do Dniestru, zwątpiwszy o nas, zostali, posławszy tylko Kantemira Murzę z trochą Tatar. Nic nie otłoczywając, trzeba nam dalej iść, a wieczorem dosiągnąć do Dniestru. Tam przy granicy swojej, przy miasteczku, będzie można żywności i prochów do strzelby dostać. Będzie jak tabor obwołować, za okopami się bronić. Tu w polu obrona trudniejsza i odpoczynek żaden. Wojsko zemdlone nie pójdzie. Choćby tylko do jutra, a musimy się tu zastanowić. Ład trzeba w taborze sprawić, zrabowane dobra odzyskać, hersztów tumultu cesarskiego wyśledzić i pokarać jak trzeba. Już ich podobno raniej Pan Bóg pokarać raczył. Ryby nimi w prucie się pasą. Aj, jakże to tak, jakże to tak. Jak żebrak mam do domu wracać? Sami sobie sprawiedliwość wymierzymy. Rokosz, wam widzę w głowie? Moi panowie, dosyć. Doma o tym radzić będziecie. Nie chcą iść. Damy wytchnąć wojsku do nocy. Pan hetman polny zechce wszystko do nocnego pochodu zarządzić. Panów zaś wszystkich upominam i proszę na sejmiki po namiotach nie pozwolić. I po staremu. Pod gardłem zakazano konie kulbaczyć. Pan kanclerz odpoczywa. Budzić zakazano. Do pana polnego idzie. On tabor do drogi sprawia.
Pomnisz mnie? Pomnę, rycerzu. To ty u ostróg moich marzyłeś o żelaznym zamachu wielkości? Marzyłem, żelazny wodzu. Lecz nie pojąłeś treści mojej nauki. Pojąłem całą twoją naukę i odtrąciłem jej treść. Niewolniku. Najemny Koleonie. Zaliż i ty, nie najemnik, mocny hetmanie, zabławę, za urok władzy nad rodzonym ludem, za moc ścinania głów, za pokłony i trwogę cudzego motłochu, za pieniądz zasług parobczeńskich odejmujesz trud. Szklowałeś. Brałem bogactwa ziemi, by z nich, jak garncarz z jałowej gliny, wyciskać cenne naczynia, budować obronne zamki po krańcach mojej ojczyzny. Rozkosz to była moja, budować Polskę nowo na fundamentach z granitu. Rozkosz to była twoja, budować Polskę nowo na wsiągłej od wieków ziemi ruskiego ludu krwi. Na szyldzie, na głodzie, na ciemnym zabobonie. Szedłem przez życie Rzeczypospolitej granicami, tratując walecznych ludzi cudzych mogiły. Była to moja własność jedyna, szczęście polskie zasłaniać, wolność naszą nieść daleko, a znak zdrowia ojczyzny, buławę wojenną, pokazywać ku czci obcym plemionom. Byłem z Sejmu Polskiego, ze Stolicy Sprawiedliwości i Wolności, posłaniec od ludzi nieprzymuszonych do ludów, które topór żelaznej pychy rąbie. Śniłeś, że ziemię swoją, jak własnego ducha wojennym, opasujesz rzemienie i że brzeszczot jej do lewego przypasujesz boku, jak sobie ziemi twojej, gdyś nocą bezgwiezdną zwałował i kupy nieprzyjaciela z jej granic uprzątał. Ciężki wyrósł brzuch. Za kusy jest pas. Brzeszczot za nisko. Za krótka ręka, by rękojeści przez górę brzucha dosięgnąć. Wszechświat, hetmanie, zbudowany jest z tego samego tworzywa, co ten oto twój sen. Pewnie mi trwały jest tylko miecza stalowego, ostrzonego na brusie cios. Miałeś w prawicy jelce miecza, za sobą miałeś okrzyk ludzi wojennych, który na ziemi o wszystkim stanowi, gdy nim, jak wydobytym sztyletem, moc włada. Trzeba ci było dyktować krzykaczom uniwersał twojej potęgi, tekst aktu twojej chwały. Hetman polski jest sługą narodu. To też cię naród potrącił, sługo, aż na to pole. Czyliż nie widzisz, żeś tu egzul i pośmiewisko? Należało ci się było ode mnie nauczyć twardo pogardzać niedolą i upadkiem tego, co biczując się własnym uniesieniem, zowiesz ojczyzną. Ojczyzna, zespół szaleńczy wzajemnego wszystkich pochlebstwa. Rycerz wolny zamyka się w zamku swego ducha, jak ja w moim kasztelu Malpaga stamtąd zawiera przymierze z mocarzami, jak ja z Wenecją albo z Piotrem, Medyceuszem Florenckim. Walczy z kim chce i walczy o co chce.
przeciwko Filipowi Visconti, a nazajutrz na czele 500 towarzystwa z księciem Mediolanu przeciw Wenecji i przeciw Sforcy. Aż przyjdzie do mego namiotu niedawny wróg, Doża Wenecki, błagać mnie będzie, bym ujął w dłonie naczelne dowództwo nad jego wszystką potęgą. Wtedy uczynię to jedyne, co ja wiem sam, co mi mój przyjaciel, zimny miecz, w boju powiedział. Nigdyś, o cudzoziemcze, za żołnierza nie służył w dwóch wieczystych polskich legiach. Zbieranych źle, niekarnych, nigdy nie zapłaconych, obdartych. Nie wiesz, co jeszcze nadto, ponad posłuszeństwo i rozkaz, może być w ludzkiej duszy. A jak człowiek nigdy tak mocno nie nienawidzi cudzoziemca, jak nienawidzi podlego rodaka, tak znowu cześć dla cichych, a wielkich w Polsce dusz za wszystko na szerokości ziemskiej starczy. W nich to mieszka ojczyzna. Była tu w Polsce zamurowana, dozgonna wierność dla przegranej sprawy. Uniesienie prawego serca, niesplamiony honor. Sam siebie niczym, głodem ducha karmiący w podziemnych lochach bytu. Wypędywałeś pokolenie za pokoleniem w bajoro bytu. Chwalisz śmierć, że kończy podłe dni walki o jadło. Kłamie się w glinę z pociechą, że nareszcie zaznają spoczynku. Nie będą na ciebie pracować. A w którym z nich duch ziemianiski widomie objawił, uczyniłeś zeń sługę swego konia i nagrodziłeś zaszczytem podawania przemożnej twej stopie strzemienia srebrnego. Rabuj namioty! Skarbne wozy rozwijaj! Wiesz, kto ty! Jedna to chwila, kiedy wypadł kiszczem z nich koni, a żelazna ich pięść osłabła! Ich sprawa to sprawa nie nasza! Jeśli ich do ostatka z siodeł bojowych nie strąci, jeśli masą nie przygnieciem kadłubów wytchną znowu, wrogów mieczami roztrącą i na nowo nam piersi kolanami przyduszą. Mocny hetmanie! Stań! Brawa, dopilnuj! Czyś słyszał zgraj tej krzyk? Każmy srogo zbuntowaną czerń! Ścinajmy łby bez litości, gdy rozpleni się złe na mokłoch cały, zgnoi nasz lud! Wypleńmy bunt, bo zginie ojczyzna! Uczysz się, obozie polski! Daj, niech ucichnie w duszy mój gniew. Ma złożyć dusza moja najtrudniejsze, przepowiednie słowo. Ma z siebie wydać uniwersał złoty do wielkiej polskiej legii. Nie dasz się słowem podniecać człowieka przez ludzi podeptanego do bohaterskiego czynu. Sam umrzyj, jeśli wola! Pokaż przykład, jak bohater powinien umierać! Hetmanie! Krzykiem nocnym pogardzaj! Przyda się zawsze bohaterstwo, choć stokroć opryszek je skradnie i suknię sobie zań kupi. Jeśli ty skonasz szeregu, któż sprawę spełni, rozpryśnie się sprawa wielkości w wydmy piaszczyste, rozpłaszczy się w niziny zarosłe trzciną! Wolno zbierał się tabor do ostatniego pochodu. Za 8 dni i nocy bez przykładnego męstwa, nieludzkich wysiłków i cierpień miał
wziąć tabor nagrodę, wejść zbrojno w granice ojczyzny. O, nieszczęsna swawolo! Czerni, której nam byli Ukraińni wolontariusze nawiedli, iż nas byli w ową niedzielę pożakowali, jeli się znowu burzyć, nie chcąc dalej w rządzie i posłuszeństwie iść. Pan Bóg odjął rozum i serce starszym. Trząść mieli nad Dniestrem onych, którzy w obozie rzeczy Gracjana Hospodara i innych rabowali. Ci to słysząc podnieśli głos, że skoro do Dniestru przyjdą, zaraz się rozbiegą. Nie wcześniej niż o północy rusza tabor w ostatnią drogę. Stary hetman może jeszcze spać. Królu mój, przychodzę po rozkaz. Spracowana moja głowa zgubiła myśl. Siła zetlała w ręku. Sądź mnie, wodzu, każ mnie. Jam winien, jam taki sam jak oni. Zanoszę skargę na wszystko, lecz za wszystkim się wstawiam. Sądź, lecz daj radę. A jeśli swawolnicy, zięciowie, prowadząc teścia gospodara na multański tron, podpal pod całą Rzeczypospolitą wzniecą, skoro lisowczycy, wspierając cesarza z Betlenem Gaborem, rozjuszą sułtana do tyla, że ogniem wielkiej wojny w Polskę wybuchnie, kiedy przyjdzie wszystkiego odżalować, nieprzyjaciela odepchnąć, gołe granice zostawić, wtedy nie lza. Wtedy ja na te pola poslany z garścią zbuntowanego żołnierza przeciw wszystkiej tureckiej potędze. Skarżyć się przychodzisz, stary żołnierzu? Tyś się, królu, nie uląkł z ramion strącić zborowskiej głowy i w źrenice wolności polskiej patrzeć. My zaś wszyscy, szlachta, jesteśmy ludzie wolni. Każdym z nas rządzi jego samowola, a nami wszystkimi rządzi niewidzialna nasza wieczna królowa zgoda. Ona jedna trzyma nas i w naród spaja. Kto naszej królowej zgody pojąć nie może i uznać nie chce, nie jest Polakiem. Oto jest sekret bytu tej Rzeczypospolitej. Myśmy, szlachta koronna, w zdrowiu swym rozpuścili moc królewską i my także rozpuścimy w sobie ogrom tej mocy czarnego motłochu, który mnie we śnie straszył krzykami. Kiedy się wzruszy senatorska izba albo rycerskie kolo, kiedy na skutek czyjegoś natchnienia porwie nas uniesienie gromadzkie, paść może prawo niewiadome, jakiego nie widział orbis terrarum. Możemy wszyscy co do jednego korzyść ujrzeć w wyrzeczeniu się dla ojczyzny ostatniej koszuli i ostatniego pacholęcia. Możemy, jeśli zechcemy, na takim akcie pieczęć naszej zgody położyć. Na piersiach każdego z nas, ludzi wolnych, leży prawo nowego porządku, pod którego złotym rengrafem bije bacznie serce złotej wolności. Prawdę powiem, szalone będą moje oczy od widoku tej krwi.
co Samuelowego żegnęła kadłuba. Gdy na cios miecza z blanki patrzał, a głowa ta trzykroć skoczyła ku stopom przemyskiego starosty. Na to ja przyszedł. Sułtanowego holdownika ważym się ludzi wolnych, stałem królem. Poznałem cenę waszą. Skoczyłem w nurt waszego szaleństwa, skąpałem się w radosnej jego toni. Dotknąłem stopami dna, stanąłem z duszą waszą o nią do boju, jako Jakub z aniołem. Wdeptała wasza masa trupa mojego w ziemię i osinowym kolem piersi upiorowi przebodla, żeby już przenigdy zamysł wielkiego czynu w pośród was nie powstał. Odnoszę ci trofeum twoje, Jakubie. Katowski miecz! Nie tyś jest anioł. A za ty, mocny kanclerski ceklarzu? Po rozkaz, po rozum, męstwo i radę przyszedłem do króla. Krótki jest mój czas. Odejdź! Splamiłeś polską godność. Cichaczem podszedłeś w nocy pod dwór szlachecki. Uprzywilejowany, gdy wszystek spał. Tak jest, podszedłem w nocy. Tyś jeden wiedział najlepiej, jak tylne wyrąbać drzwi, którędy do sypialni się włamać. Tak jest, do sypialni się twojej włamałem. Rycerzu! Do wiązania postronkiem nagiego męża, bez broni. Słyszę jeszcze ten krzyk, że Olej synaczek mój zabit przez was, zbili po nocy. Gdyby nie ten krzyk, jeszcze bym był nagi z ukrycia, wyszedł na waszą zgraję. Pozwól mi pilny rozkaz otrzymać. Koń mój rży. Nie masz sprawy pilniejszej nad moją, bo krew z mego kadłuba płynie i płynie bez końca. Tyś na mnie z blanki patrzał, gdy mię na śmierć z izby przedzgonnej wlów. Urowiecki, delią tę ze mnie zdejmować chciał pan brat Drohojewski, ażeby mi lżej było na pniaku głowę kłaść, a tyś się spokojnie patrzał, kanclerski zausznику. Zdrajcą byleś ojczyzny, Samuelu. Pod Torobcem zmawiałeś się z Moskiewskim. Niżowceś na ojczyznę sposobił. Lupiłeś prywatne domy, napadałeś na drogach i gwałciłeś niewiasty. Zhańbiłeś prawo gościnności podłej krzywdą cudzoziemca. Króla znieważyłeś panującego. Kto jest król? Z mojej tu zasiad woli. Jam go na stołku polskim posadził, sułtanowego hołdownika. Wyższa była potęga zborowskiego domu niż czystek jego wojewódzki tron. Nie schyliłbym przed nimi dziś mojej przez braci kochanych do kadłuba przyszytej głowy, gdyby nie to, że się przez śmierć ze mną i z tobą zrównał. Bo i ty już tak jakby bez łba. Raczmy wtedy, towarzysze, tajna rada. Daj mi to. Ja się tego miecza nie lękam. Nie brakło mi władzy ni szczęścia, zanimem na tę ziemię przyszedł. Patrzałem z dala na dzieje waszych wyuzdań. Zostałem przez was wezwany na ten tron. Przyszedłem. Mój się stał rozkaz i berło nad wami.
Nie wasz rozkaz nad moją wolą. Powziąłem był o was sen, któregoście sami wszyscy razem nie wyśnili. Widziałem był plenie wasze zwycięskie i dobrodziejskie. Chciałem drzewce chwały waszej wywyższyć na wszystek świat. Tyś mnie, waszą moc, wyzwał, synu złotej wolności rozszalony, a jam cię przez katowskie ręce ściął. Nadymasz się bezsilnym jadem przeciwko mojej potędze. Ja był u siebie, a takich jako ja, prywatnych osób, Rzeczpospolita jest ogromna. Tyś tu kto? To jest nasz król. Prawo nasze, rada nasza, moc i honor. Powróz, który nas w naród wiąże. Ty zaś jesteś Banita. Ja? Ze Zborowa, z Rytwian, z Szydłowieckiego zamku, z Oleśnice, ze Staszowa, ze wzgórz moich kurozwęckich, z nad rzeki mojej Czarnej, z lasów moich ku Połańcu. Jam Banita? Król z zakarpackich gór, z łaskawości mojej osadzony w Krakowie, miał mnie Samuelowi zabraniać być pod Zborowem i na staszowskich drogach, gdzie wszystko moje! Połysk Wisły w oddali i sine lasy i łęgi me ku Wiślicy. Dom mój, ród mój, moja jest ta ziemia polska. Moja własna, Samuelowa, na wieki. Do mnie jednego należy. I moja jest ta ojczyzna. Do mnie jedynego, tak samo jak do ciebie jedynego, należy. Jam ją tobie wydrzeć musiał ze szponów, bom jest urząd ojczyzny. Każdy nikczemnik, zbir, nędznik, pochlebca, fundujący swój dobry byt na wychwalaniu gromadzkiej głupoty, każdy tchórz, chowający się w motłoch jak futro przed zimnem ostrego męstwa, przed samotnym wystąpieniem, dlatego miał mi być czcigodnym bratem, że nędzę swojej duszy w polskiej objawia mowie. Gardziłem nędzą i tchórzostwem was i wyzywałem was wciąż spośrodku tłumu na ostre. Wyście mnie pokonali nie bronią równą mojej, lecz nikczemnymi powrozami i jakimś waszym sądem. Musi być między nami prawo. Jam szukał prawa mej duszy między wolnymi kozaki. Rwałem ich za sobą w dzikie wyprawy po lądzie i po morzu. Tureckie galery czajkami osaczałem, a że mnie schlebiał tłuszczy, kochali mnie mołojce za wolność moją. Ja ci nie dam wolności naszej prastarej. Groźbę cisnąłeś w kraj, że jeśli trumnę moją na sejmu Warszawy przywiozą bracia i w kole rycerskim wystawią, w Wisłę trumnę rzucić każesz. Otóż ci mówię, obcy tyranie, że ani ziemia rodzinna mnie nie pochłonie i w sobie nie rozpuści, ani Wisły woda żywa z ojczyzny mnie nie wyniesie i nie wymyje. Jam jest wieczny w ojczyźnie. Każdą polską sprawę swoją uczynię sprawą.
bo moje jest to królestwo. Ty zaś na mnie, na Samuelowego upiora nijakiej nigdy rady nie znajdziesz. Jam tu był dostał, oprócz doczesnej korony, wieczysty indygenat. Ziemia ta moja jest także. Szczerbem polskiej tarczy nie przydał. Siadłem na wasz koń, szable wziąłem, nabiłem armatę waszą ognistymi kulami i ostrzelałem granicę na Rygę, Polock i Psków. Zajrzałem przez płonące zamki dębowe w najgroźniejsze od początku świata oczy, w okrutnika oczy wielkoksiążęce, i zląkł się oczu moich. Samuelu, chusta od cara Perokopskiego dar, we krwi własnej namoczyć kazałeś synowi przesłać pamiątkę. A syn, szaleństwo głowy twojej po obcych nosząc ziemiach, pod moją przecie przeszedł bulawę i u mojego walczył boku w kluszyńskim polu. Ucisz się, duchu, przez miłość syna rodzonego. Idź! Precz ode mnie! Moja ostatnia noc. Leżałem na ziemi krzyżem aż do godziny świtania. Strwożyło się ciało moje w tę noc i duch się we mnie po raz pierwszy przeląkł. Pociło się ciało moje, nieustraszone w zwadach, w walkach, w turniejach, w bitwach tylu. Jakowyś wielki płacz na życie całe skruszył moje serce i we łzach toczył ze mnie żal za straszne uczynki moje. Aż zelżał, zmalał, ustał żal. Ktoś pod głowę upadłą spokój podsunął, jak gdyby rękę ojca czuł. Zdało mi się w onej minucie, żem przede śmiercią w głębokim umarł żalu. A wyjście na moją straszliwą skruchę i na przedziwną moją chwilę łaską polską nie wejrzeli. Wyście mnie wskrzeszonego na duchu nie wypuścili na świat, lecz wywlekliście mnie, bracia, na pniot! Gdy byłem gotów w ciało swe przyjąć straszliwy trud odkupienia, wówczas to nowy gniew, gniew wyższy we mnie się rozpętał. Tyś go zasiem! Ty! Nie król, dla którego byłem kąsającym psem, zgładzenia jednogodnym. Nie kanclerz! Szkolarz padewski, któremu zawadzałem w jego podróży do spichlerza dostojeństw. Lecz ty, boś przysięgłym sercem czynił i w cnotę swego postępku bez żadnej wierzył rachuby. W oblicze moje wtedy ty spokojnie zimno patrzał, a nie zobaczyłeś nic. A kat, pomnisz? Kat rzucił miecz i do kościoła uciekł w trwodze śmiertelnej od pniaka.
Wasza miłość, wstać trzeba! Bitwa, bitwa w taborze! Nie może być. Kantemir sam chce tabor osadzić? Nie! To nasi między sobą się biją. Czelaść konie zaczęli siodłać. Chcieli panom z koni uciekać. Z tego rozruch! A teraz strzelanie. Pan Kazanowski radzi połowę wozów się pozbyć i małą kupą do Zmiestru uchodzić. Tabor rozerwany! Kniaź Korecki w Stokoniu uciekł! Na miłosierdzie Boże, tylko tu tatar czeka! Komu darmo ginąć niechota? Na koń i do polskiej granicy! Actum est. Daj mi, dziecko, czapkę i szablę. Kiedy w tabor Turcy wpadli, nie zostało się jedno pan kanclerz z panem hetmanem polnym w przedzie taboru. Było jeszcze przy nim koni ze 300. Krzyknęliśmy wszyscy: z koni! A konie batować i tak od koni będziemy się odstrzeliwać. Pan kanclerz zsiadłszy z konia swego, przebił go szablą, przykład drugim dając, że nie myśli uciekać. I szedł piechotą ćwierć mili, z jednej strony mnie się podparłszy, a z drugiej pana Kurzawskiego. Skoczyło na nas jakie 1000 Tatarów. Zaraz wszyscy, a wszyscy co konie mieli, wpadłszy na konie zaczęli uciekać. Nie zostało się nas tylko 11, a pan hetman polny 12 z panem kanclerzem. Szliśmy z nim pieszo na kilkoro strzelanie z łuku, prosząc go, aby na konia wsiadł i równo z drugimi uchodził. Nie chciał tego uczynić. Nie wsiądę. Miło mi przy was umierać. Niechaj Pan Bóg nade mną wyrok swój kończy. Podrąbał dziki z Azji i barbarzyńca w ramieniu rękę z szablą wrośniętą w dłoń. Osiekł ją jakoby gałąź od pnia, a ściął inny wysoką głowę. Zleciała jako dla wilków przynęta, żeby się nad nią zabawili załoga bezpieczeństwa Rzeczypospolitej z granic jej wyniesiona, iżby dalej spać mógł naród. Ostatni dar dla ojczyzny i harde skwitowanie ze zniewak odbioru. Porwał ją trzeci żołdak, wbił na spisę ku wiecznemu postrachowi i czci polskich pokoleń. Zasnęły oczy zniechęcone. A chociażby mi poległ, toż ja stary i na usługi Rzeczypospolitej już niezdatny. A Bóg da, że syn nasz miecz po ojcu wziąwszy na karkach pogan zaprawi. I chociaby tak było, jak rzekłem, pomści się krwie ojca swego. Na wypadek jaki bądź, zalecam waszej miłości najukochańszej małżonce miłość dla dziatek i pamięć na me zwłoki, bo je sterałem ku usłudze Rzeczypospolitej. Niech będę pochowany w grobie ojcowskim, a bez pompy, bez owych kirysów i koni. Jednak miasto aksamitu czarnego, który żałobę znaczy, niech trumna przykryta będzie szkarłatem na znak wylania krwi dla Rzeczypospolitej. A to nie dla chluby żadnej, lecz dla pamiątki i dla pobudki drugich do nieszanowania się dla ojczyzny. W obozie
dnia 6 oktobris 1620. Jej mość do zgonu kochający małżonek i ojciec Stanisław Żółkiewski, hetman wielki koronny. Ciągnął Skinder Basza i sułtan Gałga z Tatary. Tu pod obozem stanęli. W tenże wieczór z łaski Bożej zraziliśmy ich z pola. Rezolwowało się wojsko całe iść w oczy nieprzyjaciela. W pośrodku wojska, między synem Janem, starostą Chrubieszowskim, synowcem Łukaszem Kałuskim, a Aleksandrem Bałabanem Winnickim, siostrzeńcem z żółkiewskiej krwi, orzeł mogilnik Rzeczypospolitej Wojen i Rada Stefana Króla, żołnierz, hetman i kanclerz, sławy polskiej piastun, na oczu wszystkich w wysokiej cecorskiej krzepi. Kołpak na nim ciasny z czaplim pierzem. Wiatr pierze muska. W tej Rzeczypospolitej zrzędnej, krnąbrnej, trudno inaczej. Biegaj, dziecko, na lewe skrzydło. Klaniaj się księciu Koreckiemu i proś go ode mnie. Niech w imię Boże zaczyna. Nie jeden się żegna z duszą. Jednemu się mienią oczy, mienią oczy, a z drugiego krew się toczy, a z drugiego... Teatr Polskiego Radia. Hetman Wielki Koronny. Adaptacja Dumy o Hetmanie Stefana Żeromskiego oraz wybór materiałów historycznych dotyczących 1620 roku. Obsada: hetman Stanisław Żółkiewski, Ignacy Machowski. Horus: Jerzy Schmidt. Król Stefan Batory: Zdzisław Tobiasz. Samuel Zborowski: Władysław Kowalski. Koleoni: Józef Ryźlewicz. Bystrasz: Eugeniusz Robaczewski. Gnoiński: Gustaw Ludkiewicz. Chlaczyński: Bogusz Bilewski. Kazanowski: Bogdan Ber. Miaskowski: Henryk Borowski. Mirski: Henryk Machalica. Złotopolski: Krzysztof Kumor. Kurzawski: Zygmunt Sierakowski. Wdowa: Eugenia Herman.
Rzecz dzieje się na przełomie lata i jesieni 1620 roku, czasu pamiętnej wyprawy cesarskiej. Prawica najjaśniejszego, najwielmożniejszego Osmana, Mekki i Medyny cesarza, siedem monarchii i cztery kąty świata trzymająca, podniosła chorągiew. Już tedy więcej nadziei nie miej ani w przyjaźni naszej, ani w słabych twoich murach, które poddanymi twymi potłukę. Niemniej Kraków, stolec twój, bez wszelkiego miłosierdzia wezwa. Ziemię twoją podepcę, ukrzyżowanego Boga twego wykorzenię, więc i poświęconych twoich końmi targać będę. Masz, miłościwy panie, wielką przed sobą sprawę. Wojna z Turkami nie igraszka. Idzie o wyniszczenie chwały Bożej. Tego krew się toczy, trzeci woła, by dobito, albo szablą łeb ucięto, albo szablą łeb ucięto. Jezu Chryste, Nazareński, wejrzyj naród chrześcijański, wejrzyj naród chrześcijański. Stoimy tu od siebie bliżej niż z Warszawy do Ujazdowa. W sobotę, za zdaniem zgodnym wszystkiego rycerstwa, wyszliśmy w pole z wojskiem uszykowanym. Trwała bitwa 6 godzin, od południa aż do samej nocy. Ecco Marte stanęło. Zeszli oni do swych stanowisk, poszli i my do swego taboru. Były rzeczy dobrej nadziei, że potężnie i dalej mogliśmy uczynić przeciwko temu nieprzyjacielowi. Lecz nazajutrz, to jest w niedzielę. Żaden usarz kopii nie skruszył! Wszystkie uciekając pomiatali! Cały impet tatarski mieliśmy nasie! Prawe skrzydło i czoło bez potyczki w wał uciekło! Cośmy więc w polu ze dwóch stron od nieprzyjaciela ciśnieni całe 6 godzin czynili? Chorągę w kanclerską poganin nie pierwej dostał, aż samego towarzystwa mało nie połowicę zbił. A dość, że mając podobieństwo wygrać, przegraliśmy. No jakże tak przegraliśmy? Więcej tych psów pogańskich na placu zostało niż naszych. Prawdę powiem, biliśmy się dobrze. Zawiniła wołoska zdrada. Szyk pękł, kiedy do Turka przeszli. A gospodara popytać trzeba, kogo nam w obóz sprowadził. Ile od polskiej głowy skinderbasza Wołochom obiecał? Nie masz gospodara. Czeleć tam z kozakami w jego namiotach grasuje. Hetmanowi się opłaciwszy, zresztą Wołoszy uszedł. To Kalinowski się podjął gospodara z mapki wyprowadzić. 40 000 złotych! Wyliczyć sobie kazał. Starosta Hrabieszowski konno przez obóz przeleciał. Do Turka z przeprosinami list wiezie hetmański synaczek. Skinderbaszy na mięsne ja... O całość, o zdrowie Rzeczypospolitej, o zniewolenie, zgoła idzie o wszystko. Albo Turki trzeba zrazić z ich przedsięwzięcia, albo tobie królestwo stracić. Noże powiadam, uprzedzić ich, nie czekać ich doma. Jeśli z nieprzyjacielem w ziemi jego czynić i najeżdżać go będziem, non est desperandum de victoria. Pan kanclerz i hetman koronny, wziąwszy wiadomość, że nieprzyjaciel ku państwom jego królewskiej mości następuje, że gospodara wołoskiego Rzeczpospolitej naszej wiele życzliwego znosi, że z Wołochy ziemie koronne pustoszyć ma wolę,
nie chciał go w ziemi swojej czekać, ale przeciwko nieprzyjacielowi temu zasłonę chcąc wojskiem czynić, do Woloch poszedł z chętnym i odważnym rycerstwem, na cecorze z hospodarem złączywszy i przysięgę od niego odebrawszy, obozem się położył. W śniadym dymie i w chmurach ponad morzem wyrosłych jesienne słońce połyska. Daleki zgiełk niosą wiatry, głuchy tętent oddaje ziemia sucha. Było tam nas, wojsk kwarcianych Rzeczypospolitej, garść ledwie. Prawie w dwójnasób tyle pana hetmana własne i drugich prywatne zaciągi. Już za Dniestrem połączyli się z nami wolontarze Ukraińni pod panem Chmieleckim i 1000 z głową koni lisowskich straceńców. Nachodziło się też w obozie, jak to u nas zwyczajnie, na parę tysięcy czyladzi, hajdudstwa, pachołków od juków i od kolas, a takoż wszelakiej hałastry pospolicie ciągnącej za wojną. Co noc po namiotach święto, poczęstunki przyjacielskie, zaręczenia braterstwa, ochota. Nieprzyjaciel nie pożyje nas. Ochot dobry, strzelby wrogów, żywności dość. Starsi przytomnie rzecz wiodą. Patki nas sprzeda. Zdrada! Stróż uciekł, Korecki uciekł, chorągwie zatknięte na wałach pozostawiawszy, wszyscy uciekli! Hałastra obozowa, wozy pańskie żakuje! Namioty przetrząsają, rycerze zabijają z koni! Starzyzna wojsko zdradziła. Za wierną służbę śmierć w saku. Pana hetmana szukasz! Szukaj! A kiedy znajdziesz, pięknie się od nas klaniaj! Zaraz po zmierzchu pierwszy czółnem przez pród się przeprawił! Syna jego tu widzieliśmy! Syna przecie by nie poświęcił! Wszystko, żeby nam w głowach do szczętu zamącić! Nic tu nie zwojujemy! Na koń! Trzeba nam gardła nasze dla miłej ojczyzny ratować! Bierzcie! Bierzcie ostatek, bracia! Co tylko zostało w namiotach! Za trzy pacierze nieprzyjaciel to miejsce osiędzie! A ma to wszystko poganin oddzierżyć? Tatar polskie skarby uniesie! Hańba! Hańba wodzowi, który opuścił rycerstwo! A my tu nie jako rycerze, ale baby! Że też nie znalazł się żaden, co by w wodzu takim szable utopił! Tu stoję! Hetman. Wielki hetmanie, oto tłuszcza zbestwiona, władzy żadnej, namioty splądrowane, na Majdanie roztargane trupy rycerstwa. Ze mnie woda prutu nie ciecze. Komu innemu się skarż? Patrzcie, z drogi się wrócił. Wody zimnej się uląkł. Cieplej spać pod namiotem, niż się w prucie pławić po nocy. Noże, za Kalinowskim, za Chmieleckim, za Astrusiem. On to nas tu na zgubę przywiódł. Tak samo z garścią wróć chodził. I tak samo nie wskurał nic. Niech na Ewangelię przysięga, że z obozu nie ujdzie. Złóż, wasza miłość, przysięgę, że z obozu po kryjomu nie ujdziesz i naszej ust nie otwieraj. Niech przed nami tu, kołem rycerskim, przysięga. Nie puścić! Posłuszeństwo wymówi! Nie słuchać bez przysięgi! Nie słuchać! Bez przysięgi nie słuchać! Podajcie mi Ewangelię. Na tę księgę przysięgam przed wami, żem ani nie myślał o ucieczce. Przysięgam!